pustynia samochodowa na lotnisku w Katowicach. Czas na porządną wyprawę i walimy na samolocik. A wyprawa będzie do Gruzji. Szybki teleporcik do centrum Tbilisi. Dostaliśmy się tutaj samolotem z Katowic, linii Wizz Air. Busy z lotniska odjeżdżają mniej więcej za 15 minut do Tbilisi. Taki też wzięliśmy i oto jesteśmy. A przede mną główny plac w Tbilisi. Plac Wolności bodajże. Pierwsze doświadczenia po wylądowaniu w Gruzji są takie, że goście mają niezły rozdupcyk na drogach. Mosty wyglądają, jakby się budowały pewnie od czasów wojny, ale też z każdej strony widać ładne góry. Wszędzie, gdzie się nie spojrzy, piękne góry, wielkie, sterczące. A poza tym szaleją na drogach jak mało kto. Wyprzedzanie na 3., na 4. czy na 5 to żaden problem dla nich. Taka kulturka. Zaszliśmy do hotelu. Tak mniej więcej się prezentuje okolica. Tam wejście do niego. Idziemy zwiedzać miasto. To zajmie nam cały dzień. Jesteśmy na Pchlim Targu w Tbilisi. Mnóstwo straganów, wszystko do kupienia. Tak to chcę. Złoto, klejnoty, diamenty i szmaragdy. Pierwsza gruzińska knajpa. Wzięliśmy po kawce i obczyniamy kartę dań. Oraz trzeba się nauczyć kilku gruzińskich słów, żeby jakoś można się było dogadać. Bo na razie patrzą na nas jak na idiotów. Kolesie już z rana popijają winko. Też bym to uczynił. Strzelamy kawkę i do roboty. Dwa słowa, które zawsze wywołają uśmiech na twarzy sprzedającego. Pierwsze to dzień dobry, gamar joba. Drugie to dziękuję, mat lopt. Jakkolwiek bym tego nie powiedział, zawsze sprzedający będzie się śmiał. A to już dobrze wróży. Gruzja jest znana z bardzo dobrych wód mineralnych, Borjomi, Nabjalvi. i już psyka. Czuć minerały. Drówka. Jak wysowianka. Mocno gazowana. Zaraz jeszcze postaramy się zdobyć lokalnego placka. Jest taki Dobra, weźmiemy placka z kebabem. Ale będzie sraka. Kupiliśmy kebaba. W pierogu jest to mięso. Jest jakieś mięso. To nie będzie nic zajebistego, już to czuję. Ani ta bułka, ani chleb. Mięso może być. Jak na razie to miotamy się po mieście jak kupa w Przeręblu. Co prawda jest rzeka i wokół niej jest lokowane miasto, ale tu ładny skwerek, tu stare blokowisko. No chyba w końcu gdzieś dotarliśmy. Jest ładna kładka. A tu całkiem przyzwoita uliczka. Jakiś hip-hopowiec nas prześladuje. Raz mi skopie dupę. Łazi za nami muzyką, który gra. Nie, na to czeka.
Idziemy na górę. Zostałem otoczony przez turystów. Wyganiają mnie z mojego miejsca. A tych gnoju zaraz zniszczę. Wpadli z kijami. Nawet nie można posiedzieć i zrobić czegoś fajnego. To ja byłem pierwszy, nie tak, że ja się zjebałem. Ja byłem pierwszy. Zero kultury fotograficznej. Zaraz moi znajomi muzułmanie tu też za mną przyjdą w to miejsce. Także korzystam z wolnej chwili, żeby nakręcić coś. Na górce znajduje się posąg Matki Gruzji. W jednej ręce trzyma miecz, aby odstraszać nieprzyjaciół, a w drugiej jest pucharek na winko, żeby zapraszać gości. nie za dupeczka. O, już tam hołotak krąży. Już chcą przyjść tutaj i skraść mi miejscówkę. Atakujemy zamek. Może trochę uwolnimy się od turystów, bo trzeba iść pod górę, a oni to nie za bardzo. Zalogowaliśmy się w hotelu, to nasz apartament, tuż przy centrum. Za 40 pieniążków, miejsca jest dużo. Wystarczy, żeby się wyspać, zniszczyć i odpocząć. Bierzemy browary lane w markecie, takie można sobie zamówić. Zaraz będziemy je pić na ławce w parku. Plan doskonały. Wczoraj, że takie piwko jest prawie 2 razy tańsze niż kupienie piwa w butelce. Piwo w butelce półlitrowe jest dosyć drogie, bo kosztuje około 4 zł. To jest dosyć dużo w markecie. No, thank you. Idziemy przez składeczkę ze szkła. Bardzo nowocześnie wyglądającą. Składeczka ma 4 podpory, tak wyglądające po każdej ze stron. Widziałem różne, ale to naprawdę jest wyjątkowe. Jakby komuś konstrukcji było mało, to na kładce są zamontowane barierki szklane z zajebistym podświetleniem. Walimy browary pod kładką. Tak, za nami kilka ładnych budynków, które dopiero teraz wieczorem fajnie się ogląda. Dzień to była tragedia, żeby to zrobić. Tak wygląda śniadanie za 26 pieniążków w totalnym centrum Tbilisi. Co tu mamy? To jest coś czerwonego chyba z mięsem, to coś białego chyba też z mięsem, brązowego na pewno z mięsem. To są pieczarki, a to chuj wie. I ser z czymś, a to chleb. Do boju w takim razie. Jedziemy autobusem na stację autobusową i potem jedziemy do Kazbegi. A tak wygląda transport publiczny w Tbilisi. Bilecik kosztuje pół pieniążka za osobę. Gruzińska droga wojenna przed nami, która ciągnie się od Tbilisi aż do Kazbegi, dalej do granicy z Rosją. Jedziemy busikiem za 10 pieniążków, jest to najtańsza opcja, ale trzeba się zastanowić, ponieważ nieco droższa opcja za mniej więcej 25-20 lari uwzględnia
transport lepszym pojazdem. Można też się zatrzymać po drodze, trochę więcej zobaczyć niż jadąc takim busikiem. No i już odsłaniają się górki pokaźne, robi się coraz ciekawiej. Tym samym humor dopisuje. W pewnych momentach ta droga wygląda bardzo niebezpiecznie, a szczególnie zachowania kierowcy. Nie boją się niczego goście. Albo są ciągle nabombieni. Dotarliśmy do Kazbegi. Wszędzie praktycznie na horyzoncie sterczące góry. Idziemy pochodzić po miasteczku, może znajdziemy jakiś nocleg i wybieramy się tam. Co widać w oddali na górce? Kościół. Tak mniej więcej prezentuje się centrum Kazbegi. Duży parking, busiki i taksówkarze. Jest kilka sklepów, jakieś tam bary. Wszystko położone w otoczeniu gór. Niezła miejscowa. Obczajamy miejscóweczkę na spanie. Spotkaliśmy jakieś laski z Polski. Poleciły nam miejscówkę, w której one spały. Ale jest troszkę może za drogo w porównaniu do warunków. Także jeszcze pochodzimy chwilę, zobaczymy co innego można tutaj zdobyć. Po sprawdzeniu 3 albo 4 miejscówek znaleźliśmy hotelik. Już chyba nam się bardziej nie chciało po prostu chodzić. Cena oscyluje w około 20 lari za osobę i tak jest wszędzie lub lekko więcej. Mniej raczej nie było. Widać, że hotel został niedawno, może nie wybudowany, ale zrobiony do użytku jako hotel. Tutaj drugi pokój. Kibel, a najbardziej podoba mi się tutaj ta weranda. Otworzyć piwko i patrzeć w góry. Tak to się prezentuje. Tam w oddali już widać nasz cel. Kościół na górce. Chyba jedno z najczęściej pojawiających się miejsc na wszelkiego rodzaju przewodnikach, kartkach, pocztówkach, broszurach reklamowych Gruzji. To właśnie tam. A za nim przesłonięty chmurą szczyt Kazbek, ponad 5000 metrów wysokości. Jeżeli nam się uda, to podejdziemy trochę dalej niż ten kościół. Wejście na Kazbek to już bardziej skomplikowana sprawa. Trzeba się dobrze zorganizować, raczej idzie się w grupach z przewodnikiem. Można to robić samemu, ale trzeba być doświadczonym gościem, a my jeszcze nie jesteśmy. Pod górą znajduje się schronisko, do którego można dojść w jeden dzień, w drugi dzień aklimatyzować się w nim, a w trzeci dzień wejść na sam szczyt i zejść z niej, z powrotem do schroniska, 4. dzień powrót na dół. Jeśli widzieliście zdjęcie kościoła, tego sławnego, generalnie atrakcji w Gruzji, to zajebiście, ale trzeba wiedzieć, jak wygląda okolica, a okolica właśnie wygląda tak. Kurz, brud, dziadostwo. Gruziński DJ już nakręca imprezę. Będzie się działo dzisiaj. Złota myśl, instalacja gazowa. No chyba trudniej już nie można było tego zrobić. Który lekko się nam otworzył na przeciwległe pasmo górskie. Wielkie, sterczące szczyty. Weszliśmy na grzbiet. Klasztor już na horyzoncie. Jest widoczek, a tu odsłania się ta bardziej komercyjna strona, gdzie zajeżdżają wszystkie taksy. Nie będę więcej pokazywał
żeby ci, którzy tu przyjadą, mieli jeszcze coś z tego miejsca. Kazbek przesunięty chmurką. Czy to Kazbek, czy inne górki. Wygląda to super. Piękne widoczki. Spróbujemy podejść trochę wyżej. Tak wygląda rozdupcone auto, już poniewierane przez wiele tras na tutejszych drogach. Dla ludzi, którzy się tu wybierają z namiotami, tutaj ta przełęcz pod klasztorem. To jest bardzo dobra baza na rozbicie namiotu i potem ruszenie dalej w góry. Sucking cat. Przy klasztorze znajduje się również źródło wody. Zaraz zobaczymy, czy osłona przeciwkowiatrowa na kamerkę działa. Zakładam na nią skarpetkę. To powinno trochę usunąć szumy, a zaraz zobaczymy, będzie test. Ok, skarpetka już założona. Zobaczymy, czy będą szumy. Doszliśmy na taki ładny grzbiet. W zasadzie można iść bez końca. Wychodzisz na jeden grzbiet, patrzysz, za chwilę jest drugi ładny, to idziesz na ten drugi. Wychodzisz na drugi, jest kolejny i tak bez końca. Teraz znajdujemy się na jakichś chyba 2200, 2300, może nawet 2400. A wygląda to jak Bieszczadzka Połaninka. No, widoki są rewelacyjne w tym miejscu. Pięknie położony ten kościółek. Kupujemy właśnie pół litry bimberka rozlewanego. Ja może potrzymam. Aha. Pani nam to rozleje. Będzie jak znalazł, żeby dobrze zasnąć. Przystępujemy do spróbowania gruzińskiej, kazbekskiej czaci, czyli lokalnej wódeczki. Pachnie jak bimberek. W eleganckiej butelce prosto z wytwórni. Smak natury. Pół litra za 8 zł. Bardzo specyficzny smak. Lepszy od gimbru. Kolejny dzień. Ustaliliśmy, że będziemy gdzieś się tu przemieszczać w okolicy. Nie ma publicznego transportu, jedyne co to taksy, ale są drogie i nie chcemy z nich korzystać. Dlatego no, spróbujemy autostopa. Biuro Informacji Turystycznej organizuje wycieczki codziennie o 9 się wyjeżdża. My tego nie wiedzieliśmy i dlatego na wycieczkę nie pojechaliśmy. Ale teraz będziecie wiedzieć. Nie wiem ile kosztują. Może to być dobry deal w zasadzie. Zapaliśmy stopa
do tej miejscowy tutaj, do Kobi. Jest tutaj niby porządny wąwóz, dolinka, którą można sobie iść, są jakieś wody mineralne. Zapaliśmy stopa dalej, w głąb wąwozu. Pozdrawiam pana z Niemiec. Zaczyna się robić coraz ciekawiej. W dole płynie rzeka. To czerwone zabarwienie wody oznacza, że właśnie tam wypływa źródło wody mineralnej. Zeszliśmy bliżej rzeczki. Zapach takiej siarczanej wody można tutaj wyczuć bardzo mocno. Komuś pojazd się zepsuł, to go zostawił. Patrioli, ten nic kredy, tam ma za duszy skala.